khaidwe limene lilofunika kulithetsa ngati silingalikwanitse mukulilankhula kuti anthu tisakondwe nalo iya chifukwa tikamanena kuti ayi nda DPP zikukhala ngati ndeti ibe nazo ntchito poti zochitika ku DPP iya nkhondo iyi ndi ife a Tonse Alliance kapena tine kuti a MCP namene apanga izi kulanyamata olusa kwa msundwe uku angakamenya a DPP ni ndani analeka kumenyana popanga ma blue line mesa mapanga kumwera uku kondo ana nkhumu wanje sana kawamenye anthu apanga mu Blantyre anthu apanga ni muti kadi musanja ayenda anthu blue convoy sana gendena neko yayi kungobwera ku Lilongwe ndena nkhumu apeze ulongo agende iya ukoko anthu omwe odziwikawo panga zimenezi ndipadalena kale anapanga kale alebekeka ma video kuti tidzagenda ndendi ndani ndi omwe wawo ndeta apakire mayikira kumbuyo nekuti asiyiwowa ndi akuti nokhano iyayi ndazathu akongeresa apanga zimenezi zachidziwikire